Uroe nyoe, tiep-tiep saboh artikel jituléh surat kaba luwa nanggroe. Nyang sabe geutanyoe jitu'oh keu indatu. Nyang keujibuet geutanyoe maté, geutanyoe hana diuko lé donya deungon keuadaan geutanyoe lagée uroe nyoe mantong. Tapi jitu'oh indatu. Nyang peuyum geutanyoe lam donya uroe nyoe kon keudroe tapi indatu. Lôn buat contoh nyoe surat kaba paling baru ata London. Surat kaba rapor. Nyoe na artikel peukara Aceh. Peukara Aceh Merdeka, peukara ureuëng geutanyoe timak kafé bak Tiro. Nyan jeuet keu haba raya keunan ban saboh donya. Nyan sineuk aneuk beudé geutanyoe lheueh bak Tiro, ban saboh donya tadeungoe taga. Segala peue nyang tapeugah di Aceh hana tapike, luwa nanggroe kiban deuh geutanyoe. Gét atawa hana gét. Na awak geutanyoe sidroe item drop na ganja saja nyang pih lam donya. Nyang brok, sigadée gadong, na sigadong. Na item ganja lam pesta, ka rhot haba donya. Tapi nyang laén, gét. Sabab pakon, tuléh padum boh banja peukara donya laén, geusambong ngon seujarah kiban. Jadi, yum geutanyoe, indatu nyoe nyang peuék. Sak uroe nyoe geutanyoe hana dum nan teuga Aceh, tapi peugah nyan pat, tuléh laju, the tradition of resistance. Ureuëng Aceh na jameun keuh lé kiban geulawan musoh teuka. Kiban geupeutheun keumeurdekaan. Free Aceh Movement, nyoe Gerakan Aceh Merdeka, kiban ipeugah. Tapi tiep-tiep ipeugah haba nyoe sabe iriwang keudeh bak seujarah. Dan seujarah nyang peuduek geutanyoe bak neuduek droe nyang beutôi lam donya uroe nyoe. Karena ipeugah nyan, peue ituléh pat, "The history of Aceh is a long and glorious one." Seujarah Aceh na kheueh saboh seujarah nyang panyang lagée na dan meugah lagée na. Ha, nyan ipeugah nyan mandum, kiban saboh bansa Iskandar Muda lé di na wilayah nyang geutanyoe mat, nyang geutanyoe kuasai, nyang geutanyoe hana saban ngon laén. Jadi, tiep-tiep na meuseubut nan Aceh Merdeka nyoe sabe gisa geudeh bak seujarah. Deungon nyan, nyan keuh nyang peudong geutanyoe lam donya uroe nyoe. Ureuëng nyang jipeubuet geutanyoe hana maséh. Peue nyang geutanyoe peugah nyoe atra ka lheueh geupeugah lé indatu. Keubeunaran na bak pihak geutanyoe. Dan Jawa han keumah jak li geutanyoe. Nyang keujeuet, seujarah Aceh payah tapaham beutôi-beutôi. Pakriban tapat indatu meuhana tapaham, pakriban geuteumiké, kiban geupeubuet, kiban geuudeb, kiban geumaté. Bak taudeb, indatu tanyoe han geumulia droe, geutu'oh peumulia droe, geuhan geujak peuduek gob i nanggroe Aceh jeuet keu ureuëng duek ateueh tilam duek. Meunyoe di Aceh sabe ureuëng Aceh nyang meuseuti leumboi sa. Meunan cit lam donya, han geuteurimong bansa laén jak keunan jak peurintah. Dan meunyoe ka ijak cit, geumuprang. Nyoe udeb nyoe lagée nyan nyang geutanyoe jak meurunoe keulayi ureuëng. Pih han keumah tamuprang meunyoe tanyoe hana meusaboh. Meunyoe tanyoe hana tateurimong peurintah, dan meunyoe tanyoe hana tatukon, pakon hana tateurimong peurintah. Negara-negara itu. Pakriban convention, international convention. Pakriban protocol, international protocol. Nyang meurunoe keulayi nyang mandum ureuëng. Nyoe istilah-istilah nyang hantom tadeungoe awai keu nanggroe. Ya? Ya. Meunyoe hantom tadeungoe, pakriban jih keuneuk jak peugah merdeka. Pat ureuëng nanggroe nyang keuneuk dawa di Aceh Merdeka, nyang ban jibuat até jih jak peugah Aceh Merdeka nyoe perkumpulan. Jih itamong, jih han itamong. Aceh Merdeka nyang geutanyoe peudong negara Aceh nyang asai nyang geutanyoe peudong. Han jeuet han iseutôt. Ya? Toh nyang seutôt nyoe jeuet keu pengkhianat jih. Dan beutôi ban saboh donya ihormat geutanyoe Aceh. Karena nyang geutanyoe peudong nyoe negara asai. Dan meunyoe geutanyoe Aceh Merdeka jinoe ideungoe lé donya, na soe teurimong meunyoe tajak. Pakon mak teuh dukung karena Aceh Merdeka ban tapeudong, karena Aceh Merdeka ka tapeuyakin ureuëng ban saboh donya nyoe negara asai nyang nyoe artikel dalam beli 24 likot watée lôn jak u Lisbon, nanggroe Portugis, bak Eropa, bahasa Portugis. Peue watée jituléh nyan? Pakon lôn jiteurimong lé parlemen di Portugal. Lôn jiteurimong inoe di Portugal, jipeugah soe lôn nyoe, sabab karena lôn nyoe ureuëng nyang na hak teurimong pusaka jeuet keu wali negara Aceh, negara Aceh jameun. Karena hak seujarah, wali negara Aceh dalam seujarah. Lôn nyoe wali beutôi-beutôi, yaitu Teungku Chik nyang ka jiteurimong lôn. Artinya, geutanyoe ka diangkée di Eropa ngon resmi. Kon karena surat peunyata, peunyata Aceh Merdeka thon 76. Pikan u nyang peulindong asoe u. Nyang ada makna brok nyang kreueh nyan, nyang asoe u hana atawa ipajoh lé peue, tupée atawa macam. Han seulamat nyang asoe nyan, hana imeujan meuasoe nyang u. Ada makna brok. Nyoe keupeuntengan nasional meunan cit hubungan ngon keupeuntengan pribadi-pribadi. Keuneulheueh nyang peumungken tanyoe tapeudong keupeuntengan maséng-maséng, kareuna na keupeuntengan nasional, kareuna na nyang brok nyang jaga. Watée ureuëng Aceh hana lé geupike keupeuntengan nasional, nyan ka lagée boh u, asoe u nyang hana brok. Pane na meunyo hana ipajoh lé tupée? Ma pane na hana ipajoh lé tupée? Kan tajam na tupée, kan ya? Jadi meunyo hana taseumike lagée nyoe, geutanyoe han keumah tapeugah kepentingan pribadi. Nyoe hai nyoe ka lheueh lôn bahas dalam buku Aceh bak Mata Donya. Padum droe na nyang ka lheueh baca nyan? Hana meusidroe. Na buku nyang inoe kan? Ya. Nyan payah baca keulayi mandum. Meuhan han sép watèe bak lôn peugah. Ekonomi bansa Aceh, kebudayaan bansa Aceh, agama bansa Aceh. Ka lôn peuingat, ka lôn peuingat lé Saidina Umar, ka lôn ulang-ulang sabe, hana Islam, hana jamaah. Jamaah artinya kepentingan umum. Geutanyoe han keumah tapeutheun kepentingan pribadi meunyo hana tapeutheun kepentingan nasional, hana tapeutheun kepentingan bansa. Dan kepentingan bansa keuneulheueh leubeh peunteng nibak kepentingan pribadi. Na watèe keu jieb-jieb bansa, dalam jieb-jieb keuturonan, bak watèe payah takheun peue nyang kepentingan pribadi, payah tatinggai, payah tajak peudak, payah tajak peudong kepentingan bansa ilèe. Keu geutanyoe Aceh nyoe lagèe uroe nyoe. Lagèe masa nyoe. Nyang ka lôn peugah, payah lôn tiek aneuk peurumoh lôn ipak Amerika, payah lôn jak woe Aceh, jak peugah. Nyang phôn nyan? Lagèe indatu geutanyoe, payah geutiek aneuk peurumoh di gampông geujak ék u glé, geujak muslimin. Cuntoh nyang ka geubri lé indatu tanyoe nyang hana teuseutôt, cuntoh nyang beutôi. Pakon? Karena kepentingan pribadi tanyoe hana keumah tapeudong, keuneulheueh meunyo hana kepentingan bansa keumah tapeudong. Dan nyan cit nyang dipeurintah oleh Allah. Kutiba alaikumul qital. Bak gata ka neupeuwajéb muprang. Dah hana galak. Keuneulheueh kepentingan jamaah han keumah tapeudong meunyo hana tajak muprang. Miseue, kepentingan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong meunyo hana. Nyoe kepentingan ekonomi bansa Aceh, nyoe saboh kepentingan bansa. Nyan kepentingan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Ban saboh nanggroe, meunyo kon ban saboh nanggroe rôh lam buet. Meunyo ureueng Aceh geupeunteng kepentingan nafsi-nafsi droe geuh mantong, nyan han keumah tapeudong kepentingan ekonomi bansa Aceh. Kepentingan politik geutanyoe, geutanyoe han jeuet merdeka karena geutanyoe saboh bansa. Tapi kemerdekaan nyoe han keumah tapeudong meunyo hana rôh bandum ureueng Aceh, hana tameusaboh. Jadi, dalam kepentingan bansa, geutanyoe ban saboh bansa han jeuet tameusaboh. Nyoe lôn peugah cuntoh. Kepentingan bansa Aceh, minimum nibak kepentingan bansa Aceh peue? Phôn that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah deh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe kepentingan nasional Aceh nyang han jeuet tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun kepentingan kebangsaan Aceh. Kepentingan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Kepentingan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan han jeuet milék gata, lam kéh gata, lam rumoh gata, hana jeuet bansa luwa ijak sunoh gata nyan, ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata soe jak cok gata nyan, na atra gata gata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Karena gata hana tapakoe kepentingan nasional. Meutateupeue bidan kepentingan nasional, istilah kepentingan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam pendidikan Aceh, peukara-peukara nyang han jeuet paham lé mandum ureueng Aceh nyang hana pungo. Kepentingan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, han jeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Oleh karena geutanyoe Aceh hana tapakoe kepentingan nasional nyan, maka geutanyoe hana meurdehka uroe nyoe. Hana jeuet jak peusabe bahô droe ngon bansa laén nyang meurdehka lam donya, roh gohlom tapeubuet tanyoe. Nyang keujeuet meurdehka kon saboh hai nyang mudah, kon saboh neuduek nyang iteumé lé ureueng mandum. Indatu geutanyoe nyang keumah peutheun meurdehka jameun kon, karena geuteumiké lagèe nyoe, geuteupeue ata nyoe. Kepentingan nasional Aceh dikehendaki Aceh han jeuet ijak peurintah lé bansa laén. Tanoh geutanyoe han jeuet gob cok. Bansa laén watèe peue na ni, jameun nan Belanda, uroe nyoe iboh na Indonesia, saban cit. Han jeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka trang, lôn keuneuk cok saboh langkah, lôn keuneuk peugah, pakon jeuet, peue kepentingan nasional Jawa? Peue kepentingan nasional Sunda? Jawa na lhèe boh basa, na lhèe boh bansa nyang duek lam Pulo Jawa. Bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura. Ya? Ci pike treuk inoe, peue kepentingan nasional Jawa? Kepentingan nasional bansa Jawa, biasa jih kepentingan nasional nyan mengandung pat adu. Ateueh tanoh peue nyoe, ateueh pulo peue nyoe. Oleh karena bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura jih duek lam saboh pulo. Oleh sebab nyan kepentingan nasional jih sigeuteusaho saban. Jih meulaén that teumpat jih bak geutanyoe. Geutanyoe nyoe pat selat, nyoe pat bak binéh lautan Hindia, Selat Malaka. Jih binéh na pat laén jih. Jadi jih na peukara laén, na masalah laén nyang meusti dipike. Oleh kepentingan bansa Jawa, kepentingan nasional bansa Jawa. Phôn that lagèe geutanyoe cit. Jih han jeuet hai jaga, pih tanoh jih bèk rhot lam jaroe gob. Teudeuk lam seujarah Jawa, peue na ipeugah lagèe nyan bansa Jawa? Hantom, bansa Jawa gomblong nyan sabé ijajah lé gob. Hantom na lam seujarah jih, theun pulo jih nyan bèk icok lé gob. Inan takalon bida. Tanyoe Aceh, lam seujarah tanyoe hantom nanggroe nyoe icok lé gob. Tamuprang. Indatu gata geumuprang, gata uroe nyoe hana tamuprang. Ka nyoe, gata ka leubeh jeuet nibak Jawa uroe nyoe. Tapi Jawa hantom imuprang jih. Belanda icok pulo Jawa deungon hana prang. Uroe gohlom Belanda ilèe Cina jak jajah Jawa. Buka. Keupeuntengan Jawa, Pulo Jawa han jeuet icok lé gob, meusti jih jak peurintah. Peue nyang na di Pulo Jawa, hase Pulo Jawa, han jeuet icok lé gob, meusti beurhot keu ureuëng Jawa. Nyoe bak masa nyoe, watée lôn peugah ba bak gata nyoe. Tanggal padum uroe nyoe? 5 Oktober 1989. Uroe nyoe Jawa jih keumah ipeutheun nyan. Pulo Jawa jih nyang peurintah. Ka lagée gata, gata nyang hana keumah ipeutheun. Nyoe? Gata ka jih nyang pakon nyoe keujadian, sabab gata ka keumah ipeungeut. Watée iboh nan Indonesia, keu Jawa, iji meuuntông. Nyang na iteumeung nibak nan Indonesia, iji laba. Pakon? Uban taboh nan, uban gata Aceh nyoe tateurimong nan Indonesia. Keu Jawa, phon that iji pulo droe ka lam jaroe droe jih. Tapi uban gata tatem tamong Indonesia, tatem peugah gata kon ureuëng Aceh lé, tapi kon ureuëng Indonesia. Ka tabiak keu Jawa, iji ka jih beudôh ngon Jawa, ijak keunoe u Aceh, jak cok nanggroe gata. Kon nanggroe gata mantong, awak Sumatra laén bangai-bangai pih ka jak bi hak keudroe, ka jak bi hak keu Jawa. Pulo Borneo, u Sulawesi, u Pulo Sunda, wit-wit donya, u Papua. Soe nyang meuangkée droe Indonesia nyan ka ibi hak keu Jawa bak ijak keunoe nanggroe nyan. Jawa jih ka lagée meunang prang, hana payah ijak reubot, hana payah ijak prang, pi ka ijak jok droe awak bangai-bangai tu. Na soe hantueng han, adak meugeutanyoe Aceh, na soe jak peugah lagée nyan, pi tatem jih, pane na han that. Ka ya? Oleh sebab nyan watée Jawa ipeugah droe Indonesia, dan ipeugah geutanyoe han jih han Indonesia, iji meukeunong tuka bék lé bansa Jawa, tapi jih bansa Indonesia. Iji na laba. Pi watée gata Aceh peugah droe lagée nyan, cak seutôt-seutôt jih peugah droe Indonesia, cit gata rugoe, cit keulamé keudeh gata keuneuk lé. Meunan cit keu ureuëng-ureuëng nyang kon Jawa, Pulo Sumatra, roh ureuëng Padang, roh ureuëng Batak, roh ureuëng Melayu. Ideh i Kalimantan, awak Kalimantan, i Sulawesi, awak Sulawesi mandum, awak Maluku, awak Papua. Soe nyang angkée droe Indonesia, mandum jeuet keuneuk lé gadôh merdeka, rusak keupeuntengan nasional droe jih. Keuneuk lé jajah lé Jawa. Jadi keu Jawa, keupeuntengan jih nyang meuheundaki meunyoe jeuet ban saboh donya ipeu Indonesia. Wajéb jak cok lé jih. Ka jak reuloh huköm pusaka. Tapi meunyoe ureuëng nyang po hak nyang ka item, pane na soe jak tulak. Lagée gata taduek-duek inoe na ureuëng jak jok péng padum ribée, mana péng kira. Nyoe pat. Na soe jak jok péng padum ribée dolar, teungoh duek-duek keudroe, kadang cit teungeut. Péng. Oka. Na soe jak jok péng nyoe. Na jak tulak, raseuki. Ka ya? Nyoe na 5.000 dolar, leubeh 50.000 dolar. Na jak tulak, dah haleue kan? Hai ka jak jok. Cuba nyang jok nyang ureuëng pungo. Ka ya? Nyoe jak jok péng keu Jawa. Nyang pungo that beunan jih Muhammad Hatta. Sakét keu nyang ureuëng nyan. That beunan Teungku Bureh. That beunan barang atau. Pakai peugah keu nyan. Hana jak pike keupeuntengan nasional droe lé. Keumbali peugah haba Jawa Sukarno carông that peugah haba. Ha, deungoe ju pih ka tuwoe keu aneuk peurumoh, ka tuwoe keu indatu nyang ka lam jrat. Ka tuwoe keu masa ugeue, ka tuwoe keu masa likot. Na alasan laén meunan? Ka hana? Pih, nyan nyang ka keujadian. Jadi, bagi Jawa, apa tu? Cit propaganda nyoe. Nyoe ka na soe jok péng gata, nyoe ban laén-laén mandum soe lom jok péng. Ka? Dak nan laén lom nyang jipeugah ka mita akai. Oleh sebab keu Jawa, keu jih ka patot ipeuudeb nan Indonesia nyan. Ci han seb awak timu-timu jak padang meujeuet keu Indonesia. Ha item, ya? Ha item ngon mama ya prang. Dan keumah ipeungeut ban saboh donya jak angkée pakon? Sabab geutanyoe Aceh salah droe. Geutanyoe seutôt Jawa jak peugah ban saboh donya. Nyoe kon lé Aceh ka Indonesia. Hai maksud jih kon geutanyoe Aceh merdeka. Na ureuëng laén Aceh hebat. Ka nyan? Oleh sebab nyan, watée iboh nan Indonesia, keu geutanyoe bansa Aceh, nyan meulawan ngon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, dan meulawan ngon keupeuntengan nasional ureuëng Minangkabau, ureuëng Melayu, ureuëng Batak, ureuëng Manileng, ureuëng Sulawesi, ureuëng Kalimantan. Tapi mandum habéh bangai hana jiteumiké beutôi. Keu Jawa, ban tapeugah na Indonesia untông. Awaknyan nyang bri dumpeue keu jih. Hana meulumpoe siumu donya nyang ka likot. Nyoe mungken teujadi. Maksud lagée meunang prang jih, lagée jak cok Pulo Sumatra, jak cok Pulo Borneo, jak cok Sulawesi, jak cok ban saboh donya. Ngon hana payah muprang. Ureuëng ka jak jok droe, pane na. Itu nyang keumawe atau jak theun, peue ya? Ka nyang jirayeuk peue na? Inyak? Tinjeu cit mantong payah wajée. Ka nyang lagée jih na? Hana na. Peue peunah nyang lagée nyoe ai? Ka ubé tai gampông deh. Ka tuwoe lôn. Ka ye keunan tai lagée jih. Nyap. Angkoi. Na tinggai gampông. Nyang na go. Nyoe jaréng kan? Eungkôt ka itajok droe nan pane jak tulak Jawa, ka nyoe? Tapi eungkôt hana jiteumiké kan? Gata nyoe nyang eungkôt. Oka. Jadi keu Jawa watée iboh nan Indonesia, iji harta gata jih, harta jih. Kon gata meunan ban saboh nyoe keumah ipeungeut. Hai peuki nyang keumah ipeungeut, bukan keumah ipeungeut ureuëng laén, bagi keumah ipeungeut geutanyoe Aceh. Awak laén awak mengaju awak hantom merdeka. Ka nyoe? Pakri bang ureuëng Aceh nyang merdeka leubeh thon hantom gob jajah. Keumah ipeungeut nyan, masya Allah. Oleh sabab nyan, tiep meurunoe bak Jawa, peue peurunoe? Ka ipeurunoe nyan ka göt lagèe na, Indonesia göt that. Ka nyan, jak peudong mubaréh lom dong lagu Indonesia Raya, nyan ubit nyan sép raya. Ha? Malaysia, Malaysia, ikeu meutamong lam Indonesia Soekarno. Ka nyan? Nyang beudôh gata Aceh mandum jak dong, jak meulagu nyang Indonesia Raya. Manfaat Indonesia nyan keu soe? Keu Jawa. Pakri tatem? Di meujuta-juta manusia item lagèe nyan. Peue lam ulèe? Kiban mangat bak peungeut ureueng lah. Nyoe lôn jok seumiké gata, tapiké nyoe. Nyoe ka hana peue that bak tapiké. Jadi ulèe Jawa watèe peugah Indonesia, keu jih göt. Pane jak kheun peue laén. Dan nyang teumakot inoe dumna ureueng ka keumah ipeue kiban bèk jaga awak nyoe kiban. Nyang meunyoe lôn nyak pugoe ureueng Aceh ka iboh nan lôn peue, peungacau liar peue, peungacau nyan liar lom. Dan ureueng Aceh hana, mantong hana jiteupeue peue nyoe, peue peukara nyoe. Dan na ureueng Aceh nyang ka carông-carông ka lheueh peusikula Jawa, ipeugah teurimong jeuet keu gubernur. Peue jak peugah? Jak peusah bansa, jak peusah supaya keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh rhot keu gob. Dan kareuna ureueng gampông geupiké jih ka carông, meunyoe jih ka ipeugah keu nyan, ka keu nyoe. Ya? Jadi, beuda teupeue. Watèe ipeugah lé Jawa Indonesia göt, nyan keupeuntengan nasional jih nyang peureulèe gata nyan. Tapi kon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, geutanyoe ka nyan meumakna ban tiep peugah droe, tiep peubeuna Indonesia meumakna geutanyoe ka tiep khianat keu ureueng chik teuh, ka tiep khianat keu seujarah, ka tiep peurugoe droe teuh, ka tiep peugöt droe teuh keu lamiet gob. Gadôh keumuliaan, gadôh keukayaan, gadôh dumpeue ubé nyang na lam donya. Pakon? Sabab geutanyoe Aceh hana tateupeue lé peue makna keupeuntengan nasional, peue makna keupeuntengan bansa. Nyang na jiteupeue lé ureueng Aceh keupeuntengan pruet droe. Batèe jih ngon keupeuntengan pruet droe mantong ka sép ipeubeuna peue nyang ipeugöt. Jak pajoh gaji bak Jawa, tidak peugah keupeue jak pajoh gaji bak Jawa. Alah, nyoe keu pruet. Tantang ka cukôp alasan. Nyang keu artinya ipiké jih nafsi-nafsi mantong, hana ipiké keu bansa. Dan ipiké ekonomi jih keumah iduek nanggroe Aceh, jih jeuet seunang-seunang mantong ureueng bansa nanggroe meularat, hana ipiké keu jih, hana makna sapeue. Ureueng Aceh nyang ka lagèe nyan, nyang ka gadôh peurasaan keubangsaan. Nyang iduek lam kawan ureueng idéh ngon po, ikalon ngon uroe. Ya, hana peungaruh sapeue.